Иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнчен нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсамашкӑн укҫа пуҫтарма пуҫларӗҫ. Хӑшӗ-пӗри квитанци илнӗ те теприсем патне ҫитеймен-ха вӑл. Ҫак ҫӗнӗлӗх пирки тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Ҫак ҫӗнӗлӗхе нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем урамра пӗр-пӗринпе тӗл пулсан та интернетра та сӳтсе яваҫҫӗ. Чылайӑшӗ тӗрлӗ ыйтупа юсав фончӗ организацие килет. Шӑпах вӑл квитанцисем салатса укҫа пуҫтарассишӗн яваплӑ. Вӑлах хӑш ҫурта хӑҫан юсамаллине палӑртса подрядчиксене тупать, вӗсен ӗҫне йышӑнать. Анчах ҫакӑ укҫана пӗрлехи хурана пуҫтарма йышӑннисене ҫеҫ пырса тивет. Ун пеккисем республикӑра ытларах. 240 ҫурт ҫеҫ укҫа-тенке уйрӑм счет ҫинче тытма йышӑннӑ. Кун пек май ТСЖ пӑхса тӑракан ҫуртсен ҫеҫ пулнӑ. Халӗ вара управляющи компанисем те счет уҫма пултараҫҫӗ. Анчах ку хваттер хуҫисен йышӑнӑвӗ пулмалла. Кун пирки вӗсем фонда пӗлтерсен укҫа икӗ ҫултан ҫеҫ счет ҫине куҫма пуҫлӗ. Коммуналлӑ пулӑшу тата юсав квитанцийӗсем пӗр пекех. Тӳлемесен ҫавӑн пекех пени илеҫҫӗ. Анчах малтанхи уйӑхсенче ҫынсем ӑҫта тӳлемеллине тавҫӑрса илейменнипе пени хушса памӗҫ. Паян чылайӑшӗ тӳлевшӗн банкра тата почтӑра комисси илнипе кӑмӑлсӑр. Пӗрремӗшӗнче вӑл 20 тенкӗпе, ҫыхӑну уйрӑмӗнче вара вунӑ тенкӗпе танлашать. Халӗ фонд ертӳҫисем терминал хуҫисемпе комиссие чакарасси пирки калаҫаҫҫӗ. Ҫур процент илекен терминала хальлӗхе фонд ҫуртӗнче вырнаҫтарнӑ. Малашне вӗсене управляющи компанисенче те лартасшӑн. Ҫуртсене тӗпрен юсанӑшӑн пурин те тӳлемелле пулӗ. Авариллӗ ҫуртра пурӑнакансене ҫеҫ ҫак тӳлеврен хӑтарнӑ. Квитанцисем ҫӗнӗ хваттерте пурӑнакансем патне те килӗҫ. Анчах хальлӗхе тӳлев хутне пурте илеймен-ха. Юсав фончӗн пуҫлӑхӗ Олимпиада Епифанова пӗлтернӗ тӑрӑх, квитанцисене валеҫесси управляющи компани тивӗҫӗ. Анчах хӑшӗ-пӗри хутсене пичетлесе салатнӑшӑн пысӑкрах укҫа тӳлемелле тесе шутлать. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫе тума васкамасть. Уйӑх вӗҫӗччен квитанци пурин патне те ҫитӗ. Уйрӑм счет уҫма шутланӑ ТСЖсен вара квитанцисене валеҫсе укҫа пуҫтарассине хӑйсем ҫине илмелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров.